Andũ mũonza nĩmatiiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ ĩtina wa ngalĩ ĩla mendete nayo kyathĩnĩ kĩsionĩ kya Kalembwanĩ kũthela brake na kũvalũka kĩsionĩ kya Maumba ĩla yĩ wodinĩ ya Kĩlĩlĩ Kalamba kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni na kũtia andũ ana maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral. Kwatana na ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti sivitalĩnĩ wa Makueni, Doctor Harvey Mũlei, nĩ kana makwatie andũ 64 ala makwatie mbanga vala 60 maiitiwe na mavutĩwa. Jacob Kyalo na maũvoo. Doctor Harvey Mũlei Mbĩthĩ, ũla nĩ ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ wa kaunti ya Makueni, aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta kana andũ 28 nĩmo matwaiwe kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Matiliku Sub-County, vala nĩw'o sivitalĩ wa Makueni County Referral ũvikie ũkwata andũ 41, vala andũ ana nĩmo maendee ũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Makueni. Tuliweza kupoteza watu saba ambao waliweza kupoteza maisha. Kufikia sasa nataka kusema that Matiliku Sub-County Hospital wameweza kudischarge ama kupeleka ama kuachilia wagonjwa waende nyumbani watano. Kwa hivyo sasa tuko na 13, kwa sababu watano wengine wale ambao walikuwa critical waliletwa hapa kwetu Makueni County Referral Hospital for further management. Tunataka kusema hatukuweza kupoteza mgonjwa hata mmoja, na daktari ameweza kusema hiyo statement. Watu wote wale ambao waliweza kuchukuliwa, walichukuliwa kwa dharura sana na ambulances zetu ambazo zilikuwa karibu nne. Rose Mweni ũndũ ũmwe na Kevin Mũtũnga nĩ amwe ala me nthĩnĩ wa mbasi ĩĩ na ala maumĩte Nthongonĩ maendete kyathĩnĩ kya ngasya, maelesya kĩla kyendeeie. Tulikuwa tunatoka pande ya Nthongoni, tukipeleka kyathĩ pande ya Matiliku. Sasa tulipofika hiyo soko sijui inaitwaje, gari ika control, nini, steering. Vile ili control ikaanguka, ikaroll mpaka ikateremka kwa nini, kwa shimo huko, huko. Kutoka hapo nikakosa fahamu. Kwa tumetoka Nthongoni. Sasa hata huko kwenye tulianguka sijui. Hiyo gari ilifanya kuzimika, ikakataa brake, ikazima mataa na ikakuwa aviator. Gari ilikuwa tu na ile capacity yake 46. Juu kuna watu wengine bado walikuwa wametokea hapo kwa hiyo kona. Hata iko imejaa. Lakini kutoka huko, ilikuwa imebeba tu capacity peke yake, 46. Kavindanĩ kau tũineena na Eunice Mweni Kĩbwana, ũla ĩ mwene kyathĩ kĩĩ, na ũla ũkwatie maũmĩsya aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana ngalĩ ĩsu ĩthelile mbuleki, na kĩndũ kĩla kĩtumie ngalĩ ĩsu ĩvikĩa kũtwaĩĩsya mbanga. Tũnookĩte ngasya kuma Nthongonĩ, na tũkilye ũvika mũsyĩ, ngalĩ nĩnaisye control, nĩilye mbee, na ndeleva, na naumĩa o mũongo, naumĩa o kĩthũi, na mwana ũla nĩnakwete, nake nũtũlĩkile kũũ, na nĩtwaisye andũ aingĩ, mpaka nĩnaisye mũthũkũmi wakwa, nasya andũ makwa monthe ala nĩnaĩ namo. Ũu nĩtũũvoya, nĩtũũvoya mũtũseũvĩsye malelũ, wĩthĩwe nĩ maseo. Nake mwanae ũla nĩ Samuel Kĩsiang'a aineena nĩwaweta kana akĩtie kwĩyĩkya nza wa ngalĩ ĩno kavinda kala woonie nĩyathela mbuleki na avikĩa na kwĩyovosya vala ũkwatie maũmĩsya manini ma kũtinangwa, vala ĩngĩ waweta ta mũsyĩ nĩmavikĩa kwasya endwa moo nthĩnĩ wa mbanga ĩsu. Kwa bahati yangu mimi mwenyewe nilimanage kuruka kwa gari kabla iingie kwa ule msitu. So katika hiyo harakati ndo niliumia mguu, nikaumia mkono. Lakini sasa baada ya hapo nilikimbia nikaenda kuokoa wale wenye walikuwa pale. Manake pia ni jamaa na familia yangu. Kwa hivyo tuko na huzuni, tumepoteza ndugu zetu wengi, tumepoteza ma cousins kwa familia moja, tumepoteza mpaka wafanyikazi, kwa njia yenye ambayo dereva, kwa upande wangu mimi mwenyewe, angeweza kuepuka. Kama angejua gari haina mafuta, sioni kama kuna haja angurumishe gari kwa mteremko, gari iweze kwenda kwa free. Hapo nafikiria kidogo ni kama alikosea. So katika hiyo harakati tulipoteza watu wengi sana, na kama familia tunaomboleza. Tũineena na seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Maanzo, na ũla watambũka nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ, no kana kũnengane ngethi sya ũkiakisyo nĩwavikie kwenda silikalĩ ĩvikie kũnengane ilovia sya kũseũvya malelũ, vala ĩngĩ wavikie kwenda mateleva methĩe me ngũnũ kavindanĩ kala matwaĩte ngalĩ. Naomba serikali iweze kuwajibika na iweze kupeleka kwa kaunti zote pesa ya kutosha ya kutengeneza mabarabara. Ile tunaona ni serikali ikizunguka, wakipeana pesa 200 kwa wananchi, wakisema wanaanzisha biashara kwa vijana na kwa wamama. Niseme hiyo pesa yote ndio ingekuwa inatengeneza mabarabara. Mabarabara ni mbaya sana na inatatiza magari mengi. Kuma va kaũndĩnĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo.